Mora nibaza jewe, mora nibaza niki atabantu, nshoboye iki atabantu. Muririmbyi akaba n'umucuraranzi rurangiranwa Nzigamasabo Vianney yamenyekanye nka Vishu Love yavutse mu mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 1985 mu ntara ya Kayanza, afise ubumuga bwo kutabona neza. Ku myaka y'amavuko 7 gusa yarungitswe Igitega mu kigo Rumuri c'abana bagendana ubumuga bwo kutabona, aho yahuriye na mugenzi we Jean Bosco Niganze nawe nyene yagendana ubwo bumuga. Batangura kwiga umuziki maze bashinga umugwi w'umuziki bise Peace and Love, bagiye hamwe kandi na Sabimana Jean d'Arc Igete. Mu mwaka w'2006 niho uwo mugwi wasohora album yabo ya mbere bise Gasome. Uwo mugwi wahavuye usigaramwo abo basore babiri gusa, kuko umwigeme Igete yahavuye awuvamwo mu mwaka w'2008. Nubwo biruko, Vishu Love hamwe na Bobo Peace barakomeje urugendo rwabo, baremeza abatari bake impano zabo mu ruganda rw'umuziki w'u Burundi. Mu mwaka wa 2013 Vishu yararungitswe i Burayi n'ikigo Maison Shalom kugira ngo avugwe amaso ibyatumye agarukana ubushobozi bwo kubona na buke buke. Mu mwaka wa 2016 umugwi Peace and Love niho wahura n'uwitwa Happy Famba nyene studio yitwa The Fighter Production, maze bagiranira amasezerano yo gukorana. Ariko rero muri uwo mwaka nyene niho Bobo Peace yitaba Imana ku bw'isanganya ry'imodoka, bituma umuririmbyi Vishu Love asigara ari wenyene muri ugo rugendo. Uwo batazira mkali wa live ariwe Vishu Love amaze gusohora album ziwe zibiri arizo Ambargo mu mwaka wa 2022 hamwe na Ikete igizwe n'indirimbo 20 hari mu mwaka wa 2024. Akaba aririmba mu midihi itandukanye nka R&B, Afrobeat, Zouk, Reggae na Rumba. Uwo yaberewe ifatiro na Jean Christophe Matata ni mudahara mu biteramo bisaba umuziki w'ikibiriraho mu Burundi. Vishu Love aramaze no gutumigwa mu bihugu bibanyi nk'u Rwanda kugira ngo aririmbe mu biteramo. Afise indirimbo zirenga 50 kuri YouTube no kuzindi mbuga, muri zo twovuga nka Kugatumba, Ndamujanye, Nta bundi buhinga n'izindi zose zakunzwe cyane n'abakunzi b'umuziki mwiza. Indirimbo yiwe Ndiki ikaba ari yirimye higanwa Isanganiro Awards uyu mwaka rigeze mu gice cyaryo ca nyuma kugira ngo ibindirimbo y'umwaka wa 2024 kuri Radio Television Isanganiro.